Télévision Tanganyika. Télévision Tanganyika. Amahoro nshuti namwe bakunzi ba Televiziyo Tanganyika, kaze muri cya kiganiro mukunda cyane Nyereka. Nyereka murabizi ko ari ikiganiro kibaganiriza cyangwa kibereka ibidandazwa, ibintu n'ibindi, kandi kibamamariza ibyo mukora, ababikorera utwabo cyangwa abakorera abandi. Murashobora kubwira ababosi banyu bagashyikiriza ibintu byabo bakora hano kuri Televiziyo Tanganyika. Rero uyu munsi twagendeye umuntu akora amatelefone. Ushobora kuba uri mu gisagara cya Bujumbura, utazi ahantu bagukorera telefone, udafite umuntu wizeye akorera telefone, kandi tubereke umuntu akora amatelefone. Abana arakora ntibakore. Anyway, reka tumukurikire. Télévision Tanganyika. Wa muntu wacu ni uyu. Rero reka tumubaze akidondore, hama yongere babwire aho muzomusanga neza. Amahoro? Amahoro. Tumeze neza. Yego, tumeze neza. Ego, turi Televiziyo Tanganyika. Urashobora kwidondora aho uradukurikirana. Jojo, nitwa Ndikumana David, nkorera nyene, nkorera ibintu by'amatelefoni. Ushobora kuba waragenze cyane, warabuze aho ukoreshereza telefone yawe. Uyu munsi twakuzaniye umuntu azogukorera telefone hano mu gisagara cya Bujumbura. David, urashobora kubwira abantu ubwoko bw'amatelefone ukora? Aha dukora ama iPhone, ama Tecno, telefoni zose. Ya none ni igiki cyotuma umuntu ava kuri Bata? Urabona kuri Bata hari abantu benshi bakora amatelefone, akaza ngaha iwawe kwa David maze gukoresha telefone, n'akahe kabirya umubikiye? Ikintu cya mbere muri aka kazi dukora ni confiance. Akabirya kariho kugira ngo ave hariya hanye aze ngaha ni confiance gusa? Confiance. Ah. Confiance na serivisi nziza. Na serivisi nziza. Mwumvise, ntuzogende ahantu birirwa barabatuka, babarya umutima kandi babashira amafaranga. Reka mwegere David. David, urashobora kuba adresse nziza abariko baradukurikirana? Dukorera muri Galerie Kamara, ex Kayer, mu rupangu. Mu rupangu. Ah, iyo niyo adresse ya David. David, hari umuntu ashobora kuba atazi muri ville neza, urashobora gutanga nimero yawe ya telefone kugira ngo abantu bashobore kugirane, bashobore kuza direct babanje kuvugisha kuri phone? 79 440 809 ou 61 79 79 75. Ugomba kwamamaza ibidandazwa byawe, waba wikorera utwawe canke ukorera abandi, urashobora kubwira umubosi wawe uzodwakore kuri izo nimero ubona ngaho kuri écran, kuri Televiziyo Tanganyika n'ahandi. David, reka tugushimire. Merci beaucoup. Ah, reka ushimire Televiziyo Tanganyika yakugendeye uyu munsi. Merci beaucoup, Televiziyo Tanganyika. Caca kiganiro mukunda cane Nyereka, kibamamariza ibyo mukora. Kuri mikoro mwari kumwe na Butero Rosine. Ciao ciao. Télévision Tanganyika. Télévision Tanganyika.